Untuk memotong pola rok anak, pertama-tama kainnya kita lipat dua, kemudian kita potong kainnya seperti mengikuti pola, dan samping kiri kanan pola kita lebihkan sekitar 2 cm, juga untuk bawahnya nanti ya kita lebihkan sekitar 1-2 cm cukup. 2 cm lah kita lebihkan. Nah, kemudian kita potong lagi ini bagian bawahnya yang melingkar. Sekali lagi, kalau kita memotong pola, jangan sampai kainnya kita angkat. Pastikan gunting kita tetap menempel pada meja supaya polanya tidak bergeser. Kita rapihkan potongannya. Selanjutnya kita akan menjahit nomor 1 dan 2 itu samping kiri kanan, dan nomor 1 dan 3 samping kiri kanan, kemudian nomor 2 samping bagian bawah. Nah, ini untuk bagian kiri kanannya kita jahit seperti pada video. Jadi bagian kain yang bagus ketemu bagian kain yang bagus, kemudian kita jahit pinggir sampingnya. Sampingnya bisa dilebihkan sekitar 1-2 cm. Nanti setelah dijahit boleh dibawa untuk diobras ya Bapak Ibu, supaya dalamnya rapi. Nah, ini kita lebihkan dan kita jahit. Ujung tepi satunya lagi, tepi samping satunya lagi kita jahit juga. Bagian bawahnya pun silahkan dijahit ya, dilipat 1 cm kemudian dijahit, atau bisa juga dibawa ke penjahit penjahit ya, untuk dineci, dibawa ke tukang neci bagian bawahnya ke sekeliling rok. Selanjutnya kita jahit karet pinggang. Karet pinggangnya setelah digunting kita lipat dua dan kita satukan dulu ya, disamakan, disatukan karet pinggangnya sehingga membentuk lingkar pinggang. Nah, kemudian kita pasang pada rok. Cara memasangnya, karetnya kita tarik ya, jadi karetnya ini ditarik mengikuti sekeliling rok. Nah, karena mesin jahit kita ini mesin jahit mini, jadi memang harus ditahan satu bagiannya. Nah, karetnya ini dilekatkan pada bagian bagus, ketemu dengan rok bagian bagus seperti Bapak Ibu lihat ya. Kita tempelkan karetnya pada bagian bagus, kemudian karetnya ditarik dan dijahit. Lakukan sampai seluruh karet terjahit pada rok ya.